saluta Christus dia, qui celi pan dis ostium, bella premun hostilia, darubor per auxilium, unitrinoque Domino, sit sempiter na gloria, qui vitam sine termino, nobis donet in patria. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine, our Father in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine. All praise in all thanksgiving be every moment Hail thine. Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine. All praise in all thanksgiving be every moment thine. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Ave Maria Purisima, sa pagtandaan ni Santa Cruz, kagurang na niya mong Diyos, sagawan mo kami sa manmakaiwal, sa ngaran ni Ama, Aki, Espiritu Santo. Amen. Mahal na sakramento na sa langit gikan, O mawasin salamat sa imo sagkod paman. Amanya mo na yaong ka sa langit, sambahon ang ngaran mo, mapasamoy ang kahadean mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa An langit. sa mong kakanon sa roal daw itao mo sa moyang unyan, asin patawadon mo kami kan sa mon makasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang managkasala sa moya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawon mo kami sa marao. Mahal na sakramento na sa langit gikan, O mawasin salamat sa imo sagkod paman. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siya ang sa imo, pinarok ka karahay sa mababay gabos, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kami ang makasala ni pamibimo kami ngunyan sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Mahal na sakramento na sa langit gikan, O mawasin salamat sa imo sagkod paman. pag-umaw na namaan aki pati ng Espiritu Santo. Siring kang pag-umaw sa kainot-inoti panggayong aldaw sagkod pa naman ngunyan magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mong makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalat sa purgatorio, orog na nga ipong kayo kan sa imong pagkaherak. An enot na mamundo na misteryo ang pagpamibi ni Jesus sa tatamnan in Hitchemani. Ama niya mo na yaong ka sa langit, sambahon ang ngaran mo. Mapasamuy ang kahadean mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. An sa mong kakanon sa roal daw itao mo sa moyang ngunyan, asin patawadon mo kami kan sa mong makasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa moya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawon mo kami sa marao. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo, pinaurog ka karahay sa mababay gabos, sa sinurog pa karahayan si mong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kami ang makasala ni pamibimo kami ngunyan sagkod sa pagyadan niya mo. Amen.
Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang tang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahayan si mang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kaman makasala ni pamibimo kami ngunyan, sagod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang tang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahayan si mang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kaman makasala ni pamibimo kami ngunyan, sagod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang tang Diyos, yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahayan si mang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kaman makasala ni pamibimo kami ngunyan, sagod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang tang Diyos, yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahayan si mang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kaman makasala ni pamibimo kami ngunyan, sagod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang tang Diyos, yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahayan si mang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kaman makasala ni pamibimo kami ngunyan, sagod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang tang Diyos, yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahayan si mang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kaman makasala ni pamibimo kami ngunyan, sagod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang tang Diyos, yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahayan si mang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kaman makasala ni pamibimo kami ngunyan, sagod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang tang Diyos, yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahayan si mang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kaman makasala ni pamibimo kami ngunyan, sagod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang tang Diyos, yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mga babae gabos, sa sinurok pa karahayan si mang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kaman makasala ni pamibimo kami ngunyan, sagod sa pagyadan niya mo. Amen. Pagamaan anama an aki pati ng Espiritu Santo. Siring ng pag-umaw sa kainot-inuti panggayong aldaw, sagkod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mong makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, urog na nga ipunggayo kan sa imong pagkahera. Ani kaduang misteri ang paghampak ki Jesus sa hariging gapo. Aman niya mo na yaong kasalangit, pabanalo ng ngaran mo, magdatong ang kadian mo, mangyari ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. Ang sa mong kakanon sa aral daw, itaw mo sa muyang niyam, patawaron mo kami kan sa mong makasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asing na rin kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus.
Santa Maria, Ina ning Diyos, kamayan makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, panukan ning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, sinurog pakarahay an sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamayan makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, panukan ning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, sinurog pakarahay an sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamayan makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, panukan ning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, sinurog pakarahay an sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamayan makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, panukan ning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, sinurog pakarahay an sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamayan makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, panukan ning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, sinurog pakarahay an sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamayan makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, panukan ning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, sinurog pakarahay an sa imong mahal na aking sa Jesus. Pag-umawon, Santa Maria, Ina ning Diyos, kamayan makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Pag-umaw ng Diyos Ama, Diyos Aki, Diyos Espiritu Santo. Siring ka itong pag-umaw sa kainot-inuti panggayong aldaw, sagod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mong makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, orong nangayo kan sa imong pagkahera. Ani katulong misteryo ang pagpurona ninto no kay Jesus. Ama niya mo na yaong ka sa langit, sambahon ang ngaran mo. Mapasamuya ang kahadayaan mo, payugon ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. Ang sa mong kakanon sa roal daw itaw mo sa moyang unyan, asin patawadon mo kami kan sa mong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa moya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, undi agawon mo kami sa maraod. Tara Maria, panak kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahay ang simong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panak kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahay ang simong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panak kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, sinurok pa karahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panak kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahay ang simong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panak kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahay ang simong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panak kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyaon sa imo.
Pinaurog ka karahay sa mababae gabot, sa sinurog pa karahayan si imong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala ni pamibimo kami ngunyan, sagod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panak kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabot, sa sinurog pa karahayan si imong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala ni pamibimo kami ngunyan, sagod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panak kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabot, sa sinurog pa karahayan si imong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala ni pamibimo kami ngunyan, sagod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panak kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabot, sa sinurog pa karahayan si imong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala ni pamibimo kami ngunyan, sagod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panak kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabot, sa sinurog pa karahayan si imong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala ni pamibimo kami ngunyan, sagod sa pagyadan niya mo. Amen. Pagumana namaan aki pati ng Espiritu Santo. Siring kang pagumaw sa kainot-inot ipanggayong aldaw, sagkod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan samon makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, urong nangayo po kan sa imong pagkahera. Ani kaapat na misteryo ang pagpaasa ni Jesus kang krus pasiring sa Kalbaryo. Aman niya mo na yaong ka sa langit, pabanalonan ngaran mo, magdatong ang kadian mo. Mangyari ang bot mo, digdi sa daganin siring sa langit. Ansa mong kakanon sa aral daw, itaw mo sa muya ang niya, patawaron mo kami kan sa mong makasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Tara Maria, panukaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, panukaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, panukaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, panukaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, panukaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, panukaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, panukaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, panukaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, panukan ng grasya, ang kagurangan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, panukan ng grasya, ang kagurangan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Pag-umawang Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Pagumawo ng Diyos Ama, Diyos Aki, Diyos Espiritu Santo. Siring kay itong pag-umaw sa kain at inutipang gayong aldaw, sagod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mong makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, orong nagayo ng gayo kan sa imong pagkahera. Ani kalimang misteryo ang pagpako asin pagkagada ni Jesus sa krus. Ama niya mo, nayaong ka sa langit, sambahon ang ngaran mo. Mapasamuya ang kahadean mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. An sa mong kakanon sa rual dawi, tawo mo sa moyangon yan. Asin patawadon mo kami kan sa mong makasalan, siring na pinapatawad niya mo mga nagkasala sa moyan. Asin nari kami pagdara sa sugoton, di agawon mo kami sa maraot. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, siya ang sa imo. Pinarog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahayan si mong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, siya ang sa imo. Pinarog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahayan si mong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, siya ang sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, siya ang sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, siya ang sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, siya ang sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, siya ang sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, siya ang sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, siya ang sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, siya ang sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen.
Pag umaw na namaan aki pati ng Espiritu Santo. Siring kang pagumaw sa kainoti panggayong aldaw, sagkod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan samon makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, urong na ngayon ang gayo kan sa imong pagkaherak. Tara Santa Maria, Reina, inaning pagkaherak, tara kabuhayan, asin kamisan, asin Ika ang pinanarigan niya mo, ika ang inaarang niya mo na mga isinobol na akin na Eva. Ika ang ginagagan niya mo na mga pinagbabako, asin nananangis digli sa dagang pinanangisan. Kaya nga ni para surog niya mo, lilinya kami kan mga mata mong maherakon. Asin pagkatapos kay ning pagsubol sa moya, ipakita mo sa moan sa imong mahal na aking si Jesus. O mahirakon, o maugayon, o mahamiso na Birhen Maria. Ipamibi mo kami Santa Ina ng Diyos. Tanganing papagkanigo na magkamit ng mga panuga ni Kristo. O Diyos, nang sa imong bugtong na akihulikan sa iyang pagkanitao, pagkagadan at sin pagkabuhay liwat, binalukat para sa moan balos niya at buhay na din kasagpuran. Nagngangayo-ngayo kami na itugot mo na huli sa pagurop-hurop niya mo kan mga misteryo kan kamahal-mahaling rosaryo. Nin mamurawayo na Birhen Maria, masunod lubod niya man sa indang mga katukduan. Asin makamtan niya man sa indang kapanugaan. Huli man sa na kay Jesu Kristong kagurangan niya mo. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Danay na ipamibi mo kami. Sa ngalan ni Ama, Aki, Espiritu Santo. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine, be every moment thine. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine, be every moment thine. Diyos maray na aga sa sayin dugabos mga tugang. Ngunyan aldaw na Martes sa ikakag-anom na simana sa ordinaryong panahon. Kasabay kan sa tuyang mga personal na kahagadan, idulot niya to sa misa ngunyan ang pasasalamat. Dinudulot ni Mr. and Mrs. Alex Alcori sa Asin Pamilya, asin para sa kalag ni Vicente. Dulot ni Mr. and Mrs. Alex Alcori sa Asin Pamilya. Matindog na po ang gabos.
Mang mag-awit sa kagurangan, kamo gabos na uya sa kinaban. Maumang mag-awit sa kagurangan, madya sa tubangan niya, mag-awit na maugma. Madya sa tubangan niya, mag-awit na maugma. Sa ngaran ka na maasin kan aki asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Yesu Kristong kagurang lantaan pagkamaot kan Diyos. Asinan pakisumaro kan Espiritu Santo mapa sa indugabos. Asin sa imong Espiritu. Mga tugang ako ontaan sa tong mga kasalan tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaomay kan mga nagsusulsol kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Ika na nagdigdi sa pag-apod kan mga parakasala, Kristo mahera ka. Kristo mahera ka. Ika na nagtutukaw sa too kanama sa pagsurog sa mo, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Maherak man lugod sa to ang Diyos na mga kamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan kahirakian sa imong banwaan, panoa kami kan sa imong mga balaog, asin tabangi kaming danay na makapaglingkod sa imo sa pagtubod, paglaom, asin pagkamoot. Hinihinahagad mi, huli kay Yesu Kristong kagurangnan nyamo sa imong aki, nakaiwa mong nabubuhay, asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang kapos. Enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Mikas. At amanan sa imong banwaan, kan sa imong sugod, an manada na iyoan sa imong pamana, na nag-iirok, na nagsasaro-saro sa bukid, sa tahaw nin Carmelio, pasabsaba sinda sa Basan, asin sa Gilead, siring sa nakaaging panahon, ipahiling mo sa inda ang mga ngangalasan, siring kang aldaw na huminali sa inda sa Ehipto. Si Isay ang Diyos na makakaarog sa imo, na nagpapatawad nin kasalan, pinaglilingawan ang karaatan sa mga natada kan sa iyang pamana. Day niya tinatago ang maraot, nabuot sa gud paman, namumuot siya sa pagkahirak, giraray may hirak siya sa sato, babatayan ang satong mga karaatan, asin ihulog sa basurahan, sa kahurasaan, nindagat, sa satuyang mga kasalan, sa gabos. Tawan ki Jacob ang pagkahirak, asin ki Abraham ang pagkamuot, siring sa isinumpa mo, kayto sa samong mga magurang, ini ang tataramo nin kagurangnan. Salmo responsoryo ang simpagpukan gabos, pahilingan sa mo kagurangnan, ang sa imong pagkahirak. Pahilingan sa mo kagurangnan ng sa imong pagkahirak. Pinahilingan mo nin ugay, an sa imong daga kagurangnan, ibinalik mo ang kagaya-gayahan ni Jacob, pinatawad mo ang tampalasan, nin sa imong banwaan, tinahuban mo ang gabos niyang mga kasalan, isinibog mo ang sa imong kaanggutan, pinakulpa mo ang init, nin sa imong
kangirhatan simbag po. Pailingan sa mo kagurangnanan sa imong pagkahera. Pakarhayan liwat kami, O Diyos, sa samuyang paratubos. Halianan sa imong kamunduan sa mo, magdadara ka ninanggot, tumang sa samo, sagud lamang, ipapaabot mo ang kaanggutan, sa gabos na kapagarakian simbag po. Pailingan sa mo kagurangnanan sa imong pagkahera. Bako daw na ibabalik mo sa mo ang buhay, tanganing magugmaan sa imong banuaan, diyan sa imo. Pahilingan sa mo kagurangnan, an sa imong pagkaherak, asin tawan sa mo, ang kaligtasan simbag po. Pailingan sa mo kagurangnanan sa imong pagkahera. Matindog po ang kabos para sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Umawon ng Diyos. Alleluia. Umawon ng Diyos. Alleluia. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo susog ki San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagtatarampa si Jesus sa mga tao, kanagabotan sa iyang ina asin mga tugang. Nasa luwasinda asin buot na makipag-ulay sa iya. Sa katawo, nagpaisi sa iya. Uyaan sa imong ina asin mga tugang nasa luwas, buot na makiulay sa imo. Alagad siya nagsimbag sa nagpaisi, si Isay an sa kong ina asin mga tugang. Dangan itinuroan sa iyang mga disipulos asin nagsabi, inian sa kuyang ina asin mga tugang. An nag-uutob kan kabutan nin sa kuyang ama sa langit, iyo iyan an sa kuyang tugang asin sa kuyang ina. Marhay na bareta kan kagurangnan. Pagumaw sa imo, Kristo, matuko po. Sa liwat mga tugang Diyos marhay na aga sa saendo gabos. Gabos man kayod kita makakapagsabi na ang pamilya iyo ang pinaka-importante sa satuyang buhay. Maski na nga ni minsan may mga pag-iriwan, may daipagkasinarabutan, alagad minagibunin paagi, tanganing an-anuman na daipagkairintindihan, asin siriplingan, magkaigwa nin solusyon. Very family-oriented kita. Na maski nga ni mag-abot ang panahon, na haloy ng dai nagihirilingan, yaon man giraray ang koneksyon. Yaon ang pagkamuot asin pagmangno sa lambang kapamilya. Sabi baga, ang dugo mas matimbang kesa sa tubig. Kung may mga kapamilya kitang nakakamati nin kadipisilan, nasa kahorasaan o kasakitan, kitagabos na mga kapamilya nagtitiripon, tanganing tabangan ang kapamilya niya to na nag-aaginin kadipisilan. Sa satuyang mga ebanghelyo,
Garubaga daiman masyadong natawanin lugar. O daiman lamang nasambit an pamilya kan sa tuyang kagurangnan. Ang aram tasana an sa iyang ama si Jose, sa iyang ina si Maria. May sinasabi pa nga ni digdi na igwa siyang mga tugang. Alagad ang tugang na ini mga tugang, terminolohiya para sa magparartidaryos. Taka itong panahon, mayo manin terminolohiya na pinsan, pamangkin, o ano paman. Kaito, basta pamangkin mo yan, pinsan mo, uncle mo, lola mo, anapod nindakaan, magturugang, mga tugang. Daiman tugang an sa tuyang kagurangnan. Tasya sanaan aki ni Maria. Asin ko nadangog man yato na nasambit an pamilya ni Jesus. Siring baga kaini sa Ebanghelyo ni San Mateo. Garubaga malain sa satuyang pagdangog. Nagarubaga pinapahiling digdi, nagari igwang tensyon sa tahaw kan pamilya ni Jesus asin siya. Kaya nga ni minsan sa ibang pagtubod o ibang reliyon, ginagamit ining pangontra sa satuya. Kung natatadaa, inuumaw niya to o tinatawan niya to nin onra si Maria na maski nga ni ngayaan sa iyang aki na si Jesus, dai siya iginalang. Awag kaayan ang interpretasyon kanibang pagtubod. Nat ano nangyari mga tugang? Kan dominatong an ina ni Jesus kaibaan sa iyang mga partidaryos, asin buot makipag-ulay sa iya, an kasimbagan kan kagurangnan, an sa kuyang ina asin mga tugang, iyo ang nag-uutob kan kabuotan kan sa kuyang ama. Mga tugang, kung ini-interpretar ta sana gamit ang sa tuyang biglaan na pag-iisip asin da ipaghurup-hurup, iisipon taman ng God na medyo igwang problema pagabot sa relasyon ni Jesus asin kan sa iyang ina asin mga tugang. Alagad kung paghuhurup-hurupan niya to ninhararom sa katotoohan, kung igwa kitang pinakamarhay na modelo sa pagsunod sa kabutan kan mahal na Diyos, mayo kitang ibang pwedeng hilingon kundi an ina ni Jesus. Kung ang pagiging disipulos kan kagurangnan, nakapatugmad sa pagsunod kan sa iyang kabutan, si Maria ang pinakaurog sa gabos na mga disipulo kan kagurangnan. Ginamit lang ini ni Jesus na pagkakataon, tanganing tukduan niya ang sa iyang mga disipulos. Siring man kita mga tugang, na bilang sarong disipulo asin Kristiyano, enot sa gabos, ang dapat na nangungurog na relasyon niya to, iyo ang sa tuyang relasyon sa Diyos.
An relasyon sa dugo pangduwasana. Ninhulita bako daw sinabi manyang sa Ebanghelyo ni San Mateo na an namumuot sa iyang ama o ina urog pa sako bakong maninigo na maging disipulo ko. An namumuot sa iyang aking lalaki o babae urog pa sako bakong maninigo na maging disipulo ko. Mga tugang sa sakramento kan bunyag, kita naging mga magturugang. Kaya pwede gayod niya tong sabihon na ang tubig mas matimbang kesa dugo. Sa tubig, kita naging mga aki nin Diyos. Kaya sa pag-ibon yato nin kabutan kan mahal na Diyos, lugod dae maging kaulangan an satuyang mga personal na relasyon sa satuyang pamilya. Takon kita inaapudan na manindugan para sa tataramon kan Diyos, manindugan kita sa tahaw kan mga pagkontra asin dai pag-ako sa sato urog na kunda kita aakuon kan sa tuyang kapamilya mismo. Inininhuli ta inian kabutan kan sa tuyang kagurangnan. Nakitagabos magin sawong pamilya, na an kamautan iyo nagibuhon an kabutan kan sa iyang ama. Siring na ipinahiling sa satuya ni Jesucristo sa iyang mga tataramon asin gibo. Totoo, aki siya ni Santa Maria. Alagad, mas nangungurog an kabutan kan sa iyang ama. Lugod bilang sawong pamilya, kay Kristo danay kitang magin sa isip asin buot. Asin susog sa mga tataramon kan pamibi na itinukdo sa sato kan sa tuyang kagurangnan. Lugod danay kitang mamibi na kuyugon an buot mo digdi sa daga ning siring sa langit. Matindog po kita. Tiripon bilang sarong komunidad, maghagad kita sa Diyos Ama kan sa tuyang mga kaipuhan. Kan sa tuyang simbag kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an simbahan maging sarong tunay na pamilya, maimbod sa kabutan kan Ama asin sa katukdoan ni Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga pamayukan gobyerno dai magpaluwas nin mga ley o magmukna nin mga programa na tumang sa satuyang pagtubod asin moralidad. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga pamilya maging tunay na magturugang hulikan sa indang pagkaminoot-muotan susog sa kabutan ni Jesus. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugaan sa mong pamibi. Tanganing magmakulog kita sa mga nakakamati nin anuman nakasakitan, pagianan sinda sa mga kagabatan, asin tabangan sinda na magsarig sa Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga paratubod na gadan makaabot na sa saindang eroka na daing kasagkoran, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugaan sa mong pamibi. Mamumo to na Ama, tabangi kami na magin mga maimbod mong aki na nagkukuyog kan sa imong banal na kabutan, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa pagdulot.
katoninungan, iwinawalat ko. Ansa kong katoninungan, sa indo'y tinatao. Magdanay ka mo sako, sa induan kaugman ko. Magpamibi ka mo mga tugang tanganinan sa ko asinan sa indong atang maako man lugod kan Diyos amang makakamhan. Ako manlugodin kagurang na nanatang sa imong mga kamot, para sa kaumawa na sin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang nantawan sa mo ang kaligtasan huli ka ining mga balaog na idinudulot niya mo sa imong kaumawan. Paki ako ay ining tunay na atang na itinao mo sa mo, siring na inako mo ang mga dulot ni Abel, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. iitaas ang mga puso. Itaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas sa danay asin minsan sa Magpasalamat kami sa imo, banal na Ama, huli ka namomotan mong aking si Yesu Kristo. Han sa imong tataramon na iginibo mo kan gabos, sinugo mong paraligtas, asin para tubos para sa mo. Nanilaman sa bagsikan ni Espiritu Santo, asin namundag sa Berhen. Sa pagutob kan sa imong kabuotan, asin sa pagtipon para sa imo nin banal na banwaan, nagdupa siya kan pinapasakitan, tanganing daugunan kagadanan, asin ipahayag ang pagkabuhay liwat. Kaya kaibakan mga angeles asin kan gabos na santos, nagaharubay kami kan sa imong kamurawayan, sarong tingog na nagsasabi, Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, panukan sa imong kamurawayan, usana sa kaitaasan, paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, usana sa kaitaasan. kagurang na ni kananggadan banal, burabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang, namimibi kami pabanalakan ng buwan kan sa imo Espiritu, tanganing para sa mo maginhawa kasin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugarin niyang buot pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay asin pagpasalamat binaak ini, asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya manin kali sa singiraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, maghako kamugabos asin maginom kaini tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, na papabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Si Kristo nagadaan, si Kristo nabuhay liwat, si Kristo mabalik giraray. Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Gihom dumakagurangnanan sa imong simbahan,
na nakalakop sa bilog na kinabantanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Santo Papa si Francisco, asin kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girom dumasa sa imong pagkaherak, han sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asin na sa liwanag kan sa imong lalawgon, kahiraki kami gabos na mimibi kami. Tanganing kaiba ni Santa Maria Berhen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sa singabos na santos, nakaidto pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kaheras kan buhay na daing kasagkoran, magaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay iba niya, asin sa iya sa imo, Diyos amang makakamahan, kasaro kan Espiritu Santo, han gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon na kaugalian. Nangangahas kitang magsabi, Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalonan ngaran mo. Magdatongan kahadayan mo, mangyari ang boot mo sa daga, ninsiring sa langit. Ansa mong kakanon sa arwal daw, itao mo sa muya ngunyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa marawat. Kagawa kami sa gabos na maraot na mimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingka sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kaporisawan, mantang kami naghahalat kan maugbang paglaom asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Ulita sa imo ang kahadayan na sinakapangyarihan, siring manan kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan ka na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hari paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoa na siya mapatuninong asin magkaboronyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay, asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kita kan tanda ning katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos. Na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninongan. Maluhod tabi. Uyaan kordero kan Diyos, uyaan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palada ng mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan ba ko akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, halagad magtaram ka sa naasin sa kong kalag mauumayan. Kakurangnan, Hesu Kristo, namutan mo si mong banwaan, sa'yo kagistiya itinao mo, ang pagkamot asin ang buhay,
sarong tinapay, sarong banwaan, sarong hawak nin kaguranan, ang sakramentong mamurawayon, sa tuyang kamutanasin akoon. Sarong tinapay, sarong banwaan, sarong hawak nin kaguranan, ang sakramentong mamurawayon, sa tuyang kamutanasin akoon. Amang mahera kon lugod ining mga langit no na misteryo, makataos amo nin bagong paglaom, asin madara kami sa bagong buhay diyan sa saimo. Inihinahagad mi sa ngaran ni Kristo na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, sa tabang asindanay na intersesyon kan sa tuyang mahal na ina, Nuestra Señora de Salvacion, bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan, ang Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo, Amen. lakaw kita sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Lakaw sa mga dalanin kinapan, si Jesus naron sa mga katawan, harayo araniman, paduman banuan, siya darun niya tumunyan. Harayo araniman, paduman banuan, siya darun niya tumunyan.